หรือว่าการจัดกิจกรรมอบรมรับใช้ผู้นำค่ะ Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui te ve chi awˬ, awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ htaꞈ le sheh k'ai piˇ ve, awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. ซึ่งเราอาจจะจัดแค่สองครั้งต่อปี Chi hk'e teˇ hkawꞈ ve nyiˇ pawˆ te te ve yoˬ ceˇ. ในส่วนของตารางกิจกรรมรับใช้ชุมชน Anchete TLCC awˬ moˍ Liꞈ hpu hiˆ kaˇ hiˆ ve le, cuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ moˍ Liꞈ hpu hiˆ kaˇ hiˆ chehˇ ve yoˬ le. 24 nyi te leh, 22 nyi te leh 24 nyi, โรงแรมพิมานอินน์ le, ceˇ heh venˇ hk'aw lo le, a nyi ngaˬ hui kaꞈ yawˇ jehˬ awˬ la leh awˬ hk'e, kaꞈ ha lehˬ la ve g'aˇ ca piˇ daꞈ la ve yoˬ le. ความเชื่อให้มันเป็น เช่นค่ะ จำนวนผู้เชื่อที่ตัดสินใจรับบัพติศมา Oˇ ve chi awˬ hk'e baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ ve chaw le, หรือว่าตัวชี้วัดที่วัดเรื่องการรับใช้ค่ะ Leh ngaˬ hui nyi hpehꞈ ve cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ceh nyi ma hpfuhˇ leh kanˉ te chehˇ ve lo le, k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi hpehꞈ ve yoˬ. เราก็จะวัดจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมรับใช้ในพันธกิจต่างๆของเรา Leh ngaˬ hui cuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e ceh awˬ g'aˇ cawˬ leh, teˇ geh kanˉ htaꞈ bon te leh le nyi ma hpfuhˇ leh coˇ caˇ leh teˇ geh te chehˇ ve lo le, k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi hpehꞈ ve yoˬ. ทีนี้เราจะเอาไปทำ action plan แล้วนะคะ Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo le. ค่ะ action plan เนี่ยเราต้องเขียน เราต้องตอบคำถามตัวเองห้าข้อ Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ ve ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. เช่น ข้อที่หนึ่งคือเราทำเพื่ออะไรคะ Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ chi ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo aˉ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e te ve le. ข้อสอง เราจะทำกิจกรรมอะไร Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te tuˬ ve กิจกรรม k'oˆ ve le, te oˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te tuˬ ve le. แล้วใครเป็นคนทำ Leh a shu te tuˬ ve le. ทำเมื่อไหร่คะ Leh hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ te tuˬ le, hk'aˬ htaˇ te tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ. แล้วต้องใช้อะไรบ้าง Leh aˬ ma aˬ ma g'a yehˇ leh te tuˬ ve le. ทีนี้เรามีตัวอย่างมาให้ด้วย Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ laˇ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. อันนี้เป็นตารางที่เราใช้ในปัจจุบันที่โรงพยาบาล Chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le te chehˇ ve ตาราง le chi ve maˍ laˇ ce. แต่อันนี้เราปรับให้เข้ากับภารกิจของคริสตจักร Chi ve htaꞈ tehˆ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo tehˆ maˍ laˇ ce. เราจะยกตัวอย่างตารางแรกนะคะอาจารย์ Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ ค่ะ จะเห็นว่ามันจะเป็นแผนปฏิบัติการรายเดือน Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ ve ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กิจกรรมการจัดนมัสการพระเจ้า Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve กิจกรรม teˇ geh bon lawˬ ve le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve. ซึ่งเราอาจจะต้องทำกิจกรรมนี้ทุกๆเดือน